Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng ni ngwipyaw hkam kaja nga myit ga, ngu nna shawng nnan shakram dat ai law. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC online TV kaw na anhte Karai Kasang a mungga hpe kalang mi bai n-gun jaw na hkawhkang lu la majaw, grai kabu chyeju shakawn ai re. Anhte dai ni na ahkying ten hta gaw, anhte COVID-19 ana zinli kap ra na majaw, myit ru myit tsang myit hkyi lit li ahkying ten rai nga lit dai. Anhte nawku hpung ni mu, anhte nawku jawng de n lu hpawng de ahkying ten mu rai nga lit dai. Bai nna, anhte laika langai hta hti hkrup ai, laban gaw ban sa mat sai i, nga ga hkum langai mu shaloi, grai myit n pyaw hku re. Laban gaw dai ni anhte hpung masha ni a matu galoi mu la nga nna, laban du jang anhte hpawng de rai nga ai. Rai timung, dai ni laban madaw wa hkring sa mat sai kun, ban sa mat sai kun, ngu ai ndai anhte myit hta hkra machyi na zawn re lam ni mu pru wa ai hpe mu lu ai. Bai na anhte ndai ana zinli gaw, kamsham ai ni da, n kamsham ai ni mada, anhte mungkan ting byin hkrum nga ai mabyin langai rai nga ai. Ning re ahkying ten hta anhte Karai Kasang hte grau nna ni htep na ahkaw ahkang lu ai zawn, ning re ahkying ten hta kalang lang Karai Kasang hpe shingdu tawn kau hkrup ai lam, Karai Kasang hpe nambat lahkawng tawn kau ai zawn re lam ni anhte byin chye nga ai, sadi ra ai ten mu rai nga lit dai. Karai Kasang hpe kamsham ai, Yesu Hkristu hpe lu la ai anhte Hkristan hpung masha ni gaw, dai ni anhte a yak hkak ai, jam jau ai, lu su ai, nga mu nga mai ai, matsan ai, pyaw ai, n pyaw ai, si ai, hkrung ai ngu hta anhte mahta sha, dai ni anhte a makam masham gaw nang yak hkak jam jau ai, nga mu nga mai ai, tsin-yam hkrum ai, pyaw ai, n pyaw ai, ngu ai ahkying ten hta, nang Karai Kasang hte gara hku asak hkrung ai, nang Karai Kasang hte gara hku ga shaga ai, nang Karai Kasang hte gara hku rai nna, mahtai la ai, ngu ndai madaw she, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni a matu shadawn jit na rai nga lit dai. Pyaw yang sha anhte Karai Kasang hte rau re, n pyaw yang yak hkak jang gaw, Karai Kasang anhte hte rau n re ngu ai masa gaw n rai nga ai. Ning re anhte lam shagu hta Karai Kasang hte anhte gara hku hkawm sa na ngu ai, ndai gaw anhte kamsham ai ni a matu ahkyak dik ai lam rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte jawm n-gun la na matu mu, Karai Kasang a mungga ga baw hpe gaw, anhte gaw Yehowa Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga saga ai. Anhte gaw Yehowa Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga saga ai, ngu ai ga baw hta n-gun jaw mayu ai. Chyum laika hpe hti na re. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 6 kaji 26, ntsa malen na u ni hpe mada yu mu. Shanhte n gat n dan ma ai, sutdeng hta mu mahkawng da ma ai. Rai timung, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw shanhte hpe lusha jaw da nga ai. Nanhte gaw shanhte hta grau nga myit dai, n rai ni? Luka kabu gara shiga daw kaba 12 kaji 24 hpe bai yu shaloi, u hka ni n gat n dan n shu ma ai hpe myit yu mu. Dai ni gaw mamdum hte sut dek n lu ma ai. Nanhte gaw u ni hta gade grau hpu nga myit ta? Madu Yesu Hkristu a lam hpe kabu gara shiga laika mali hta e Madu Yesu Hkristu a lam hpe ka da lam mu lu ai. Ndai hta e Mahte, Marku, Luka, Yawhan, ndai ni tsun mat wa ai lam hta e, shara ra hta lang ai ga hkum langai lahkawng shai ai lam hpe mu lu ai. Ya myit hti mat wa Chyum laika, Mahte a kabu gara shiga daw kaba 6, 26 hte Luka a kabu gara shiga laika daw kaba 12 kaji 24 hta shawng nna ga hkum shai nga ai. Dai gaw hpa baw ta ngu shaloi, ntsa malen na u ngu ai hte u hka ngu ai ndai lahkawng hpe anhte shai ai lam mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte n-gun jawm la na matu gaw, u hka ngu ai ndai Luka htawng madun mat wa ai u hka ngu ai hpe grau nna madung dat na, garan kachyan mayu hku re. Ya Chyum laika hta ning rai nna anhte u hka hte ntsa malen pyen ai u ngu ai hpe yu dat ai shaloi, ntsa malen pyen u ngu sha yu dat jang, anhte lachyum gaw lama mi rai nga ai. Rai timung, u hka ni ngu tsun dat ai shaloi gaw, anhte lachyum grai sung wa lam hpe anhte mu lu ai. U hka ngu tsun dat ai shaloi, lachyum grai sung wa lam hpe mu lu ai. Dai majaw, nambat langai hku na, ya ndai Luka htawng madun ai u hka ngu ai ndai gaw, kadai ni rai ta? U hka lam hpe anhte bai myit yu ra. Shaloi gaw, anhte Chyum laika labau, Yuda ni a labau, Israela ni a lam hta yu wa shaloi, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang tara jahprang laika ni jaw ai, jaw jau laika ni hta, Mai sha ai lusha, n mai sha ai lusha, ndai garan ya. San seng ai du sat, n san seng ai du sat, ndai hku garan ya. Shaloi gaw, ndai u hka gaw unclean animal, n san seng ai, n chyoi pra ai u. Dai majaw gaw, n mai sha ai jahpan gaw ndai lawm ai. Dai majaw, Jaw Jau laika daw kaba 11, 13 hta gaw, wa hpai galang, lang da, nga galang, ndai hku tsun ai, ndai hku tsun ai. Dai hte maren, anhte ndai hpe e shara ra hta bai wa yu shaloi gaw, u hka lam hpe wa yu shaloi gaw, kashun kashe, kashun sha ai, kashun kashe rai nna pra ai, bai na ndai gaw, nam u hka, bai na ndai jai ai u, hkrup mara pra ai, madu n nga ai hku pra ai, matse ai u, ndai hku rai na, ndai u hka lam hpe gaw, ndai hku re ai majaw gaw, Israela amyu masha ni hpe gaw, ndai u hka n mai sha ai, chayat ni sha hkawm ai. Dai majaw gaw, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang n mai sha ai jahpan gaw, ndai u hka lawm ai. Shi a nga ginra, shi nga ginra hpe dai ten yu shaloi mung, ndai Palestine, Palestina mung de pra hku rai nga, ya htawm e gaw Hkanan mung ngu tsun ai. Dai gaw kadai ni nga ai ta nga jang e, Hpilisti amyu ni nga. Dai Hpilisti amyu ni gaw Karai Kasang hpe hpa zawn n nawn ai ni, Israela amyu masha ni hpe hpyen ai ni, Israela amyu masha ni hpe jam jau jaw ai ni, Israela amyu masha ni n ju dik ai amyu ni, ning re ni nga pra ai kaw na u hka, ndai hku anhte shi a lam hpe mu mada lu ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw shi ga shadawn jaw ai, shi hpang hkan ai sape ni hpe shi tsun ai shaloi, ndai u hka ni shanhte n gat ma ai, n dan ma ai, sut dek hta mung mahkawng da ma ai. Rai timung, Karai Kasang gaw, sumsing lamu na Wa Karai Kasang gaw, shanhte hpe jaw sha nga ai, lusha jaw nga ai. Luka hta tsun ai gaw, Karai Kasang gaw dai ni hpe sha hpa jaw da nga ai. Mahte a kabu gara shiga bai htawng, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw dai ni hpe jaw sha ai, jaw sha nga ai. Ga shaka dingsa hta wa yu shaloi mung, Yoba laika daw kaba 38 kaji 41, u hka hkalung ni sha hpa n lu ai majaw, n wan hkawm nna, Karai wa hpe hpyi jahtau wu yang, u hka hpe sha hpa jaw ai wa kadai rai ta? Shakawn Kungdawn 147 lang na Shakawn Kungdawn 9 hta mung, Karai Kasang gaw yam nga hkalung ni hte jawp nga ai, u hka hkalung ni hpe sha hpa jaw mu ai. Karai Kasang gaw shanhte a hkrap nsen hpe na ya nga ai. Ndai u hka rai sai majaw, ndai ni gaw n san n seng sai u re ai majaw, hkrup mara pra ai, kashun kashe re re majaw, ndai ni hpe Karai Kasang kabai da ai, n kabai da ai, shanhte hpe jaw nga ai. Dai hta grau gaw kadai ni ta? Dai ntsa malen u ni hta grau gaw kadai ni ta? Dai u hka ni hta grau gaw kadai ni ta? Ngu shaloi gaw, dai ni Karai Kasang hpe kamsham ai, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai, anhte ni gaw dai u hka ni hta grau ai ni rai nga rit dai. Dai ntsa malen u hta nanhte grau nga myit dai, n rai i? Yesu Hkristu gaw dai tsun ai. Dai majaw gaw, anhte daw ba lahkawng hku na bai yu wa shaloi gaw, anhte gaw Yehowa Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga saga ai. Dai ni anhte ntsa malen u ni hta grau nna anhte grau ai ni rai nga saga ai. Dai majaw ndai lam hpe anhte yu wa shaloi, Yesu Hkristu ga shadawn jaw ai lam hpe yu wa shaloi, u hka ni ngu ai hpe Madu Yesu Hkristu gaw hpa baw tsun yu ta? Ndai ni gaw n gat ma ai, n dan ma ai, sut dek hta mung mahkawng da ma ai ngu gaw, Karai Kasang hpe nawku daw jau lam mung n nga ai, Karai Kasang hpe kamsham ai lam mung n nga ai, Karai Kasang hpe sak jaw ai lam mung n nga ai, Karai Kasang hte n seng ai hku nga ai, Karai Kasang a nta hte Karai Kasang a dawdap hte n seng ai hku pra ai, Karai Kasang hpe i hpyen ai, Karai Kasang hpe kamsham ai ni hpe jam jau jaw ai. Ndai hku na, Yesu Hkristu gaw ndai hku ga shadawn jaw nga lam hpe anhte dai hku chye na lu nga ai. Dai ni nanhte gaw da, i Madu Yesu Hkristu tsun nga, nanhte gaw dai ni hta grau nga ai. I ntsa malen pyen ai u ni hta nanhte grau nga ai. I dai ni anhte shi a sape ni hpe tsun ai, nanhte gaw ngai hpe kamsham ai ni rai nga ai le, nanhte gaw nye a amyu ni rai nga ai le, nanhte gaw chyoi pra ai ni rai nga ai le. Yuda amyu ni hpe ndai u hka ngu tsun dat jang, shanhte grai chye na, kalang hta chye na, ndai u hka ngu gaw matse labye i, ndai n san n seng ai amyu ni re. Rai Rai timung, dai ni nanhte gaw chyoi pra ai nye a dawdap kaw na nta masha, nye a amyu ni nanhte tai nga sai le. Ndai ni hpe pyi ngai jaw sha nga yang, nanhte hpe ngai hpa na n jaw sha na. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni nanhte anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga saga ai. Dai majaw, ndai u hka ngu na yu tsun ai shaloi, Yesu Hkristu ga shadawn jaw hpe yu shaloi, shi shaleng mayu ai lam gaw, ndai gale amyu, i, Chyum laika ga hku nga gale amyu, i, Gentiles, i, gale amyu, i, ndai ni hpe pyi Karai Kasang yu nga ai. Nanhte gaw nye a amyu, nye a nta masha, i, rai sai. Dai majaw gaw, nanhte hpe ngai grau nna, nanhte hpe ngai jaw sha na rai nga ai. Nanhte hpe ngai bau maka na rai nga ai, ngu nna Madu Yesu Hkristu gaw ndai, i, ga san hku na, i, si tsun rai na, ndai Luka htawng madun ai lam hta, nanhte gaw u ni hta gade grau hpu nga myit ta? Ndai hku rai nna, tsun ai lam hpe anhte mu mada lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte, i, KBC ni, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw hta shang lawm nga ai ni, dai ni anhte kamsham sai Hkristan hpung masha ni gaw, dai ni anhte Karai Kasang a nta masha ni rai nga saga ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, anhte a kaji kawa ni hku na sawn yang, dai ni anhte shaning 130 ning jan sai, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam, sak jaw ai lam, shi a sasana hpe anhte gun hpai ai, shi a, i, hkumhkrang rai nga nawku hpung hta anhte hpawng de nna, shi a mungdan de dinghpring ai lam hpe anhte ni jawm galaw nga ni rai nga saga ai. Dai majaw anhte gaw u hka ni hta, i, ndai ntsa malen pyen ai u ni hta anhte grau ai ni re, anhte grau ai ni re. Dai majaw Karai Kasang gaw dai ni anhte hte, i, rau re. Dai ni Karai Kasang anhte hpe n kabai da. Dai ni anhte Karai Kasang, anhte hpe matut na, anhte hpe lakawn na lam rai nga ai. Ndai Chyum laika hta san sha anhte mu mada lu hku re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, nanhte hpawt ni na matu hkum tsang mu i, hkum tsang myit tsun ai. Ndai hkum tsang ngu ai, ndai hkum hkrit ngu ai ndai gaw makam hpe tsun ai re. Rai timung, Yesu Hkristu gaw, n tsun ai, nanhte hpawt ni na matu hkum galaw myit, hkum hkyen myit gaw n nga ai. Ndai gaw anhte ladat daw re, nga pra daw re, i, tatut daw re, i. Dai majaw gaw makam masham, i, faith and practice, i, kamsham ai daw gaw anhte Yesu Hkristu hpe nambat langai tawn ra. Mi sha tsun sai, ning re yak hkak ai ahkying ten hta du wa shaloi, dai ni na ten hta anhte hpung masha ni Karai Kasang hpe nambat lahkawng masum shara de shadu wa chye ai. Dai ni anhte kaning re ahkying ten hta rai timung, Karai Kasang hpe nambat langai tawn nna, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta anhte gaw gap na rai yang, i, anhte mayak manghkang lam ni, lam shagu hpe anhte tawt lai lu ai amyu ni, tawt lai lu ai hpung masha ni, anhte tai na re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu, i, tsun ai, anhte hkum tsang myit, i, anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga saga ai. Luka htawng madun ai lam, anhte gaw, i, gale amyu ni n rai saga ai. Karai Kasang a chyoi pra ai amyu ni, san seng ai amyu ni, shi a nta masha ni, anhte dai ni tai nga saga ai re, ngu nna Karai Kasang a mungga hte daram mi n-gun jaw dat ai hku rai sai, chyeju kaba sai.